สวัสดีปีใหม่ Aˬ htoꞈ pa k'o, aˬ htoꞈ pa taˇ yawˇ le hk'e. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hpaꞈ nawˬ ceˬ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ kuiˬ nawˬ teh taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ 24 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ponˬ la leh 25 hk'awꞈ lo hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ gaˬ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ yuˬ leh bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ leh, 24 hk'awꞈ hk'aw ponˬ la ve hk'e, 25 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha na ve gawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, uiˍ jaˇ vaˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuiˬ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ chi hpu ha hpu teˇ g'aˇ le k'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ awˬ to uiˍ la ve hk'e, dawˇ hk'aˇ cawˬ la ve hk'e, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ nawˬ hk'aw g'aˇ cawˬ la tuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon nawˬ suhˍ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ naꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon nawˬ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Laꞈ sheh caˉ meh. สวัสดีปีใหม่ค่ะ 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 Kaˇ fehˇ dawˬ paˍ k'oˆ dawˬ mehˍ. Bon jaˇ mehˍ. Biˇ la g'a tuˬ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ teh taˍ ve kanˉ hk'a te kanˉ hk'a le le te dawˇ hk'aˇ ve le, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ loˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hui hk'a te teˇ ceuˬ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh tiˉ mehˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ leh caˉ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a tuˬ ngaˬ hui caˇ laˇ nyi maˇ cuˉ caˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh maˇ hk'awꞈ suhˉ caˇ ve awˬ nyi yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ caˍ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ laˇ ve nawˬ ve awˬ ta te leh, caˉ leh nawˬ hui yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui dawˇ law kuiˬ teˇ g'aˇ le le cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui dawˇ law kuiˬ biˇ la g'a tuˬ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ teh taˍ ve kanˉ hk'a te kanˉ hk'a le le te dawˇ hk'aˇ ve le, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ loˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hui hk'a te teˇ ceuˬ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh tiˉ mehˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ leh caˉ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a tuˬ ngaˬ hui caˇ laˇ nyi maˇ cuˉ caˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ nyi k'oˍ laˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceh. Teˇ ceh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi Caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve hk'e le. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ vuiˬ g'a yuˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la leh, pawehˇ htaꞈ te leh, ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. K'o ngaˬ hui teˇ geh 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha piˇ taˉ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ chaw ceuˬ aꞈ le. Awˬ kaˍ nu ve chaw ceuˬ law k'o ngaˬ hui hk'e le maˇ cawˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ te veu laˇ leh, pawehˇ te ve le, chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw mawˇ a taꞈ uiˍ yawˇ yaꞈ ve, teˇ ceuˬ le le teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh hk'oˆ te a veuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ ve a dawˇ law ve yoˬ. Teˇ hkui nyiˇ moˍ shehˆ moˍ cawˬ a ve mehˍ. Awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e chehˇ ve law a ve kaꞈ teˇ geh jiˇ loꞈ la tuˬ, a ciˉ ca hiˇ shiˍ la mehˍ. Teˇ shaˍ ma ne viˉ le. Hk'e k'o, aˉ miˇ sawˉ hk'e k'o, Laˇ huˍ paˍ teˇ maˬ ceh k'o dawˇ chehˇ law ve. Oˇ, yawˇ cawˬ a leh a. Oˇ, shawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui shaˍ g'a taˇ tuˬ ve law. Awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 2025 hk'aw shu maˇ laˬ sheˍ htaˇ le ngaˬ hui, shu maˇ laˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui caˇ laˇ e naˇ kawˆ lawˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e chehˇ ve, k'awꞈ cehˬ hawˉ hk'aˬ hk'e ve chehˇ. Hk'e k'o chi hk'aw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ viˉ paˍ ca hkui kaꞈ Caˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ la ve ceh hk'awꞈ caˇ la ve le. Hk'e k'o tiˇ k'awꞈ la leh ceh teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ la ve teˇ yawˇ k'oˆ leh, hk'e k'o awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Laiˉ hk'awꞈ dawˬ leh maˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Saˍ laˍ ma laˇ ehˍ, saˍ laˍ ma laˇ ehˍ kaꞈ jaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cehˬ hawˉ maˇ loꞈ e la kaꞈ maˇ hk'e a k'o teˇ hk'awꞈ ma sha naˍ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ mawˬ ve, teˇ g'aˇ pa taw ce ve yoˬ. Aˉ taˇ nawˬ sha kaꞈ hawˍ mawˬ k'oˆ ve. ยกท่านที่สองนี่มาเป็นทีมเลยนะคะ ท่านทศพลนะคะ จันทองนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีคนที่สอง Awˬ bon uiˍ jaˇ, laˇ chehˇ htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ na. พร้อมกับทีมบริหารแล้วก็ทีมคณะของท่านที่มาด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อหลวงนะคะ ที่มณฑานี่ก็จะเป็นชนเผ่าลาหู่เราเยอะค่ะ ตรงบริเวณนั้นนะคะ ขอบคุณท่านพ่อหลวง และยังมีท่านอื่นๆ อีกไหมคะ ท่านนายกคะ ที่มากับท่านบริ Saˍ liꞈ po teˇ ca peuˬ aˉ law k'o, awˬ viˉ paˍ Hpiˇ taˆ ve yehˬ shehˍ hpaˇ le, peuˬ aˉ k'o kaˇ laˇ, ฝรั่งเศส mvuhˇmiˬ awˬ ve mehˍ. Chi teˇ g'aˇ awˬ ฝรั่งเศส, peuˬ aˉ law k'o hk'aw teˇ mvuhˇmiˬ naˉ ce Iceland laˇ. Iceland mvuhˇmiˬ ve, peuˬ aˉ law k'o ngaˬ hui Lebanon, Lebanon mvuhˇmiˬ awˬ ve, a ciˉ nehˬ lehˬ te leh laꞈ sheh tcuh. อันนี้เป็นการดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ พี่น้องก็สามารถให้พรกับลูกหลานของเราได้นะครับ Peuˬ aˉ k'o Lebanon, Australia, peuˬ aˉ k'o chi mvuhˇmiˬ hpawˇ ve le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve yoˬ. เทศบาล hpawˇ ve laˬ ve, นายก laˬ, รองนายก nyiˇ g'aˇ laˬ, พ่อหลวง หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 6 laˬ le, อาจารย์ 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 aˉ vaˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ laˬ le, เจริญธรรม ve laˬ, อาจารย์ฟิลิป teˇ ca, อาจารย์ฟิลิป k'o สวิตเซอร์แลนด์, awˬ yaˇ miˇ teˇ ca law k'o Mongolia le, hk'e k'o hpawˇ ve k'o สภา hpawˇ ve พ่อกำนัน พ่อกำนัน kaꞈ gaˬ la le, saˍ laꞈ paˍ leh Beˍteˍlaˆ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu paˇ awˬ k'o saˍ laꞈ liˇ siˉ, awˬ hui ca htaꞈ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ liˇ เราจะเต้น แล้วก็เราจะมีเวลาอีกประมาณ 25 นาที โดยการอื่น dawˬ uiˍ gu meh laˇ ve teˇ moˍ, เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนจากเสกเป็นยกค่ะ สุทธิชัย teˇ pawˆ pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ te a sheˍ k'oˆ kaꞈ shu nawˬ hui a te laˇ paˍ maˇ cawˬ meh. Awˬ pon te leh teˇ g'aˇ le le hk'e te taˇ laꞈ sheh teˇ maˬ le le. A lawˇ daꞈ jaˇ. Chi hiˉ kaꞈ uiˍ a ve mehˍ. สุดท้าย หนึ่ง สอง โอเค ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ K'oˆ jaˇ mehˍ. Laꞈ sheh teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ pehˍ k'o ngaˬ peꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Meuˇ gaˇ sheˍ, meuˇ gaˇ sheˍ, taˇ k'ai sheˍ. Laꞈ dawˬ sheˍ.